Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑнлӑх ҫӗнтерчӗ. Шупашкарти транспорт чарӑнӑвӗсен ятне чӑвашла ҫыртарттарса тухрӗҫ. Светлана Асамат тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Шупашкарта паллӑ сӑвӑҫ, юрӑҫ халӑха хӑйӗн пултарулӑх каҫне пухрӗ. Чӑваш пики конкурс ҫӗнтерӳҫине палӑртрӗҫ. Хӗр-упраҫсене мала тухма ҫӑмӑл пулмарӗ. Кӑҫалхи бюджетри улшӑнусене тата хыснан 2015-2016 ҫулхи проектне йышӑннӑ. Ӑна йышӑнма ҫӑмӑл пулман, мӗншӗн тесен тӗнче экономикинче тӑнӑҫлӑх ҫук. Суту-илӳри эмбарго, санкцисем регионсене те пырса тиврӗҫ. Чӑваш бюджечӗ ҫавна пула 500 миллион тенкӗ ҫухатнӑ. Налук шутне кӗмен тупӑшсене пула республика хыснине 145 миллион тенкӗ кӗнӗ. Патшалӑх ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе пӗлсе тата тухӑҫлӑ усӑ курнӑшӑн тепӗр 74 миллион тенкӗпе пуянланнӑ. Патшалӑх хӑй ҫине илнӗ социаллӑ яваплӑха пур енлӗн тытма шантарать. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансене шалу тӳлеме, больницӑсемпе шкулсенчи тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерме, ӗҫ ветеранӗсемпе сусӑрсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу кӳме палӑртнӑ. Пирӗн пӗтӗм тӑкак республика 480 миллион ытларах хӑпарчӗ. Ҫакӑнта яракан ҫакӑнта ӗнтӗ эпир республика бюджетне федерацинчен те укҫа-тенкӗ килнине палӑртса хӑвартӑмӑр. Бюджетри хамӑрӑн собственный доход тепӗр ӗнтӗ хамӑрӑн илнӗ доходсене ӗнтӗ чакарма чакарма йышӑну та йышӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ӗнтӗ налог на прибыль сахалрах киле пуҫларӗ. Вӑл ҫак ҫыхӑннӑ филиал, республикӑра ӗҫлекен филиалсем хӑйсен прибыльне самаях чакарчӗҫ. Уйрӑм ҫынсенчен илекен налога та сахаллатса хӑвартӑмӑр. 200 миллиона яхӑн ку татах ҫыхӑннӑ пирӗн ҫак эпир хамӑр бюджетран каялла тавӑрса паратпӑр халӑхсене хӑйсем социально имущественные вычеты тетпӗр ӗнтӗ. Ҫак вычетсене каялла тавӑрса паратпӑр. Агропромышленноҫ тытӑмне аталантарма хушма ҫӑлкуҫсенчен килекен укҫапа усӑ курасшӑн. Ҫавӑнпа тӗрлӗ ҫимӗҫ туса илекенсен, техника туянакансен ҫӑмӑллӑх илес шанчӑк пулмаллах. Паян эпир Чӑваш Республикин бюджетне пӑхса тухнӑ. Ял хуҫалӑх валли вӑл бюджетӗнче тата 300 миллион тенкӗ ытла укҫа пӑхса тухнӑ. Вӗсенчен 250 миллион тенкӗ вӑл Раҫҫей Федерацийӗн бюджетӗнчен. Юлашки Вот 12-мӗш, 13-мӗш, 14-мӗш ҫулсенче илнӗ кредитсене эпир хӑш-пӗрисене кредит тавать туман, то есть субсидировать туман, мӗншӗн тесен зам конкурсный отбор ирттермен ял хуҫалӑх министерствинче, Раҫҫей Федераци ял хуҫалӑх министерствинче. Но паянхи куна йышӑну тухнӑ, пирӗн пата килет 80 миллион тенкӗ яхӑн вӑл направленипе, ҫавӑнпа та Кӑҫал ҫул пӗтиччен эпир ҫав укҫасене ял хуҫалӑх предприятийӗсене ҫитеретпӗр. Министрсен кабинечӗ ку закон проекчӗсене тимлӗ пӑхса тухрӗ. Халӗ Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен хӑйсен ҫине явап илмелле пулать. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Альтернативлӑ энергетикӑна аталантарас ӗҫе Чӑваш Ен те хӑйӗн тӳпине хывать. Ӳсӗмсем те ҫук мар. Ҫакна хӗвел модулӗсем кӑларас енӗпе тӑрӑшакан Хӗвел компани те ҫирӗплетет. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Хӗвел модулӗсем туса кӑларакан ҫакӑн йышши завод Раҫҫейре пӗртен-пӗрре. Ӑна хута яни Чӑваш Ен экономикишӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейшӗн пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ Хӗвел предприяти ҫӗнӗрен 300 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркелесе яма май туса панӑ. Михаил Игнатьев предприятин производство линине кӗрсе тухрӗ, унти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Компанин малашлӑх планӗсем пирки ыйтса пӗлчӗ. Хӗвел Раҫҫейри электростанцисем тунӑ ҫӗре тӳрремӗнех хутшӑнать-ҫке-ха. Кам паянхи куна укҫа-тенкӗ электроэнергишӗн сахалтарах тӳлес тет, вӗсем ҫак модульсене ҫитес вӑхӑтра илме пултараҫҫӗ. Модульне илес пулсассӑн вӗсен мощностӗ 110 ваттран пуҫланать те 145 вата ҫитиччен. Вот шутласа пӑхсассӑн эпир паянхи куна камӑн килте даже хушма хуҫалӑхра, домохозяйствӑра тетпӗр, холодильник пур, телевизор пур, тӗрлӗ тӗслӗ бытовой техника. Ҫавсене кӑштах ӗҫлеттерме кам виҫӗ модуль илсе лартма пултарать, кам 15 модуль илсе лартма пултарать. Эпир килте 10-15 киловатт паянхи куна электроэнерги илетпӗр пулсассӑн, уншӑн укҫа тӳлетпӗр пулсассӑн, ҫак тавар, ҫак япала парать пире малашнехи пурнӑҫра хамӑр кӗсьери укҫана семье бюджетӗнчен сахалтарах тӳлемешӗн. 2020 ҫулччен завод тулли хӑватпа ӗҫлесе кайсан тӗрлӗ шайри бюджета сахалтан та 4 миллиард тенкӗ хывмалла. Раҫҫей правительстви хӗвел энергетикине аталантармашкӑн ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Игорь Поручиков, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Республика. Ҫулсерен сусӑр ҫынсен кунне халалласа Чӑваш Енре ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсен хушшинче спорт фестивалӗ иртет. Унта спортӑн 50 ҫулӗ ҫине тин ҫеҫ тӑнӑ спортсменсем те, маҫтӑрсем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре 6 процента яхӑн сусӑр ҫын физкультурӑпа тата спортпа туслӑ. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Фестивале сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак маттур та пуян чунлӑскерсене ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ теме ҫук. Вӗсем пурте спортпа туслӑ, маттур та чӑтӑмлӑ. Фестиваль программинче Чӑваш Енре ҫирӗп вӑй илнӗ спорт вӑййисем пулчӗҫ. Спортсменсем сӗтелҫи теннис, армспорт, шашка-шахмат тата дартс енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Хутшӑнакансем ҫулӗсемпе те тӗрлӗрен. Чи ҫамрӑкки 10 ҫулта. Аслисем вара ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулчӗҫ. Анатолий Тихонов 63 ҫулта. Шашка вӑййипе вӑл тахҫанах кӑсӑкланать. 5 ҫулта чухнех, ача чухнех шашкӑла выляма вӗренсе, хӑнӑхса ҫитсе. Халь 63 ҫулта эпӗ, 63 ҫулта, вот спорт питӗ лайӑх йӗркелесе сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пӑхӑнса пурӑнатӑп. Сывӑ пурнӑҫ йӗркисем пирки сӑвӑсем шӑрҫалатӑп. Фестивале пирӗн паллӑ парабадминтонистсем Юрий Степановпа Алексей Попов та килнӗ. Паллах, вӗсем хальхинче урӑх спорт вӑййисемпе интересленчӗҫ. Антонина Медоянов дартс енӗпе 10 ҫула яхӑн кӑсӑкланать. Кӑҫал Раҫҫей чемпионатӗнче вӑл спорт мастерӗн нормативне тултарма пултарнӑ. Ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Умри йывӑрлӑхсене чӑтма тата ҫӗнтерме пӗлеҫҫӗ. Ҫак сӑмахсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫирӗплетрӗ. Сусӑрсене физкультурӑпа тата спортпа туслӑ пулни сывалма пулӑшать тата малалла пурӑнма вӑй-хӑват парать. Вӗсенчен вара хӑшӗ-пӗри спортӑн анлӑ ҫулӗ ҫинех ҫитет. Ҫавӑнпа та фестивале хутшӑнни, тен, малашлӑха пысӑк ҫул уҫса парӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум умӗн Шупашкарта чарӑну вырӑнӗсене ҫӗнетсе тухнӑччӗ. Шел те, юсав вӑхӑтӗнче автотранспорт чарӑнӑвӗсене чӑвашла ятсемсӗр хӑварнӑ тата вырӑслисенче те йӑнӑшсем тукаланӑ. Ҫавна май вӗсене тепӗр хут ҫӗнетме тивнӗ. Халӗ тинех чарӑну паллисем чӑвашла тухса хӑйсен вырӑнне йышӑнчӗҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ канашлӑва ирттернӗ чухне ик чӗлхелӗхе пӑхӑнманнине сивленӗ. Халӗ вара тинех чӗлхе саккунне пӑхӑнса чарӑнусен чӑвашла ячӗсене тавӑрнӑ. 60 яхӑн ҫӗнӗ чарӑну ятне тӑван чӗлхепе вулама пулать. Тата тепӗр 21-шӗн ҫыпӑҫтаркӑшне улӑштарнӑ. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх обществӑлла автотранспорт чарӑнӑвӗсен ячӗсене Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн лингвисчӗсем куҫарнӑ. Апла текех йӑнӑшсем курмӑпӑр. Культура ҫулталӑкӗнче черетлӗ паллӑ пулӑм. Поэт, композитор, юрӑҫӑ Светлана Асамат хӑйӗн пултарулӑхӗн пӗр тапхӑрне пӗтӗмлетет. Ҫав ятпа наци библиотекинчи Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗнче чаплӑ уяв каҫӗ иртрӗ. Пирӗн ӗҫтешсем те чӑвашсен маттур хӗрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашма май тупрӗҫ. Поэт, композитор, юрӑҫ. Республикӑн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей писательсен тата журналисчӗсен союзӗн членӗ, Чӑваш Республикин композиторӗсен ассоциацийӗн членӗ Светлана Асамат таланчӗ нумай енлӗ. Поэтӑн «Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем» сӑвӑсен пӗрремӗш кӗнеки 30 ҫул каялла тухнӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ унӑн хайлавӗпе пӗрремӗш сюита лартнӑранпа 20 ҫул. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премие тивӗҫнӗренпе 25 ҫул ҫитнине тата ытти паллӑ пулӑма палӑртма пулать. Пултарулӑх каҫӗ тӗлне «Асамат эрешӗсем» кӗнеке куравне те йӗркеленӗ. Светлана Васильевна Асамат чӑваш культуринче питӗ хисеплӗ те янравлӑ вырӑн йышӑнать. Унӑн сӑвви-юррине чӑваш халӑхӗ питӗ юратса итлет, кӑмӑллать, хӑй те юрлать. Паянхи хаклакан кӗнеке чунтан, чунтан, чунтан тӑхӑр ярӑмран тӑрать. Ун сӑмахне ҫырнӑ чӑвашсен халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Светлана Асаматовӑн хайлавӗнчи лирикӑллӑ геройӑн сӑн-сӑпачӗ, телейлӗ шухӑшсем, таса юратӑвӗ, савӑнӑҫӗ, хуйхи пӗтӗмпех вулакансене питӗ кӑсӑклантарать. Уяв каҫне Асамата саламлама вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Светлана Петрова, РСФСР халӑх артистки Нина Яковлева, Лидия Сарине ҫыравҫӑ, Надежда Кириллова актриса тата ыттисем те. Канаш районӗнчи Кайри Ӑнтавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ талантлӑ, пултаруллӑ Светлана Васильевна ӑҫта кӑна вӑй хуман пулӗ, халӗ те тӑрӑшсах ӗҫлет. Канаш хулин телевиденинче «Шанчӑк тӗпелӗ» передачӑна йӗркелесе яма та Светлана Асамат пулӑшнӑ. Сывӑ туссем, мӗнле пурӑнатӑр? Эфирта шанчӑк тӗпелӗ. Ҫу пек ҫемҫе, пыл пек тутлӑ чӗлхемӗрпе паянхи уявпа ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатӑп. Паянхи пирӗн хӑна пулӗ Светлана Васильевна Асамат. Вот ҫапларах пуҫланчӗ 20 ҫул каялла Канаш телевиденинче ӗҫлеме пуҫланӑ чухнехи пӗрремӗш передача. Асамат эрешӗсем ятлӑ уявпа чунтан саламласа ӑна яланах ӗҫченлӗх сулассӑм килет. Тирпейлӗх, унтан шанчӑклӑх, пултарулӑх тата ҫирӗп-ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу пултӑр. Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхӗпе хавхаланса Светлана Асамат сахал мар сӑвӑ ҫырнӑ. Пултарулӑх каҫӗнче вӗсене илемлӗн вуласа паракансем те пулчӗҫ. Касакасен маттур ачи, Куҫма Мишши, Ҫеҫпӗл Мишши, паян тултартӑм пухутларӑм, эс ҫӗрте 11 вӑрӑм ҫул. Чунтан юратнӑ халӑхна парса хӑварнӑ хаклӑ мул. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев. Шупашкарти Яков Ухсайӑн культура керменӗнче суйлав иртрӗ. Патшалӑх ӗҫӗ валли пуҫлӑхсем суйлама пуҫтарӑнман халӑх. Чӑваш Республикин чи илемлӗ пикине палӑртрӗҫ унта. Ак ҫакӑн пек илемлӗ акӑшсем евӗр чӑваш пикисем черетӗн-черетӗн куракансем умне ишсе тухаҫҫӗ. Паллах, ахаль чухне ҫак хӗрсем тен урам тӑрӑх ҫапла утса ҫӳремеҫҫӗ-тӗр. Юрать чӑваш пики конкурс пур, унта хӑвӑн кӗлеткӳне, утӑвна, сӑн-сӑпатна кӑтартма пултаратӑн вӑтанмасӑрах. Конкурс ҫирӗп йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ, кӑҫал вӑл Чӑваш Енре саккӑрмӗш хут иртет. Ыркаҫ пултӑр, хисеплӗ туссем, тӑвансем, яш хӗрсем. Питӗ лайӑх каҫ, илемлӗ те савӑнӑҫлӑ каҫ, хитре. Паян уже саккӑрмӗш хут Чӑваш пики конкурсне ирттеретпӗр. Питӗ чаплӑ. Мӗнле калас, вырӑсла вӑл пирӗн традици, уже йӑлана кӗрсе юлнӑ япала, питӗ лайӑх. Малашне те ҫакӑн пек йӑла малалла тӑсӑлса пытӑр ҫултан ҫул. Пирӗн пикесем хӑвӑрах куратӑр, кашни ҫул хитререн те хитререх пулса пыраҫҫӗ. Паян питӗ, наверное, ӑмӑрту вӑйлӑ пулать. Мӗнле жюри, мӗнле жюрине питӗ йывӑр пулать. Конкурс хӗрсе кайиччен Чӑваш Республикин культура министерствин пай пуҫлӑхӗ Сергей Казаков тата пӗлтӗрхи конкурс ҫӗнтерӳҫи Алиса Хахпи пикесене ӑнӑҫу сунчӗҫ. Пурӗ 16 пултаруллӑ хӗр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Маларах вӗсем хӑйсен тӑрӑхӗсенче ҫакӑн евӗр конкурссем ирттернӗ. Анчах чӑваш пикинче мала тухма ҫӑмӑл мар. Кашни хӗр хӑй мӗн пултарнине сцена ҫинче кӑтартма тӑрӑшрӗ. Хӗвелтен те ирех тытатпӑр, ваттисен пехилне уйӑрса. Халӑхра е уйра ӑмӑртатпӑр, хутшӑнса пархатар янраса. Пултарулӑх конкурсӗнче пикесем чӑваш юррипе ташшисӗр пуҫне танго ташланӑ тата сӑвӑсене интереслӗ вуласа панӑ. Пӗри тепринчен ирттерсе курма килнисен кӑмӑлӗсене ҫӗклерӗҫ. Анчах хӗрсен тавракурӑмне тӗрӗслекен конкурсра намӑс симӗслӗ самантсем те сиксе тухрӗҫ. Хӑш-пӗр пикесем ӑраскал сӑмах пӗлтерӗшне пӗлеймен, теприсем чӑваш этнографи ушкӑнӗсене калайман тата ытти те. Юрать ҫак тӗрӗслев хыҫҫӑн хӗрсем тӳресене тутлӑ апатсемпе сӑйларӗҫ. Йӗрке тӑрӑх кашни пикен чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫне хатӗрлесе килмелле пулнӑ. Ҫак ыйтӑва пурте тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Сӗтел ҫинче сӑра, шӳрпе, шӑрттан. Куславкка районӗн чысне хӳтӗлекен Ирина Батманова Атӑл пуллипе хӑналарӗ. Тӑвай пики Кристина Федотова уйран уҫласа килнӗ. Ҫакӑн евӗр ҫивӗч тӗрӗслевсем хыҫҫӑн тин тӳресем чи тивӗҫлисене суйласа илчӗҫ. Чӑваш пики 2014 ята Етӗрне пики Людмила Муравьева ҫӗнсе илчӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Диана Козлова вице-чӑваш пики ята тивӗҫрӗ. Красноармейски районӗн чысне хӳтӗлекен Мария Козлова сӑпайлӑ пике пулса тӑчӗ. Кӑҫалхи Чӑваш пики конкурс пирки сиссе ӗлкӗрейменсене кӗтмен парне. Ятарлӑ пысӑк кӑларӑм раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче 18 сехетре курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Сергей Рябчиков, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.